Vwala nou reset ounde diri bien fasil an kreol morisien. Bann ingredian ki nou pou servi pou anviron 60 ounde, se 3 kop diri ou anviron 600 gram, 2 kop lapou dile, anviron 250 gram, 1 e demi kop disik, anviron 300 gram, 2 gro kouyer mantek, 1 ti kouyer lavani e lapoud koko. Pou koumanse, lav diri. Egout li e met li sek lor enn latwal absorban ziska li sek bien ou omwin 5 er-tan. Answit, griy diri la lor enn karay fer, lor ti dife ziska li gagn tint maron. Sa pou pran anviron 10 a 15 minit. Grinn li tigit par tigit ziska li vinn an poud. Melanz 2 kop lapoud dile avek 1 e demi kop disik, 6 kop delo, e 1 ti kouyer lavani. Fonn 2 gro kouyer mantek dan enn karay, lor dife mwayin e azout diri. Melanz zot bien pandan 30 segonn. Azout lamwatie dile ki finn prepare la e melanz li. Kontigne vire pou li pa tase. Zot kapav osi fer ounde avek ground rice. Chek so reset lao. Kan lapat la finn sek, azout lot mwatie dile likid la e kontigne vire ziska li absorb tou likid ou anviron 10 minit. Les li frwi enn tipe kan finn etinn dife. Fer bann ti boul e pas li dan lapoud koko. Nou espere ki zot inn apresie sa ti reset bien sinp la. Nou invit zot pou like e share sa video la. Vwala ankor kat reset bien fasil an kreol morisien. Mersi e a la prosenn.